Framleiða. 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 Fjarlægja. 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 Áskorun. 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 Mitti. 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 Tyggja. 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 Setning. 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 Himinn. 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 Rafmagns. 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 Þyngd. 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 Hlutfall. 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 Framleiða. Framleiða. Fjarlægja. Fjarlægja. Áskorun. Áskorun. Mitti. Mitti. Tyggja. Tyggja. Setning. Setning. Himinn. Himinn. Rafmagns. Rafmagns. Þyngd. Þyngd. Hlutfall. Hlutfall. Margfalda. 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 Framtíð. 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 Hækka. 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 Forðast. Forðast. Forðast.
Forðast. Ritgerð. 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 Brúðkaup. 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 Góðgerðarstarf. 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 Lög. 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 Verð. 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 Kafli. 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 Markfalda. Markfalda. Framtíð. Framtíð. Hækka. Hækka. Forðast. Forðast. Ritgerð. Ritgerð. Brúðkaup. Brúðkaup. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Lög. Lög. Verð. Verð. Kafli. Kafli. Eðli. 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 Byrja. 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 Vaxa. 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 Ræða. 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 Upphátt. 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 Þunglindi. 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 Stríð. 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 Hvítkál. Hvítkál.
Hvítkál. Hvítkál. Einmana. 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 Hugrekki. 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 Eðli. Eðli. Byrja. Byrja. Vaxa. Vaxa. Ræða. Ræða. Upphátt. Upphátt. Þunglindi. Þunglindi. Stríð. Stríð. Hvítkál. Hvítkál. Einmana. Einmana. Hugrekki. Hugrekki. Stöng. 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 Árás. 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 Hamingjusum. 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 Mistakast. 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 Dómari. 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 Fullkomin. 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 Vista. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Endurskoðun. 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 Jafnvægi. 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 Stöng. Stöng. Árás. Árás. Hamingjusum.
Hamingjusöm. Mistakast. Mistakast. Dómari. Dómari. Fullkomin. Fullkomin. Vista. Vista. Í staðinn. Í staðinn. Endurskoðun. Endurskoðun. Jafnvægi. Jafnvægi. Grunnur. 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 Hitastig. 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 Her. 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 Mikill. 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 Potter. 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 Koti. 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 Fyrirgefa. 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 Gera. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Mögulegt. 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 Grunnur. Grunnur. Hitastig. Hitastig. Her. Her. Mikill. Mikill. Potter. Potter. Koti. Koti. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Gera. Gera. Þar til. Þar til. Mögulegt. Mögulegt.
Hraður. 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 Kenna. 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 Verslun. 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 Blindur. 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 Banka. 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 Strax. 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 Melungs. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sammála. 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 Járn. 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 Hraður. Hraður. Kenna. Kenna. Verslun. Verslun. Blindur. Blindur. Banka. Banka. Strax. Strax. Melungs. Melungs. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sammála. Sammála. Járn. Járn. Fjórðungur. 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 Undir. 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 Staðbundin. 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 Stykki. Stykki. Stykki.
Stykki. Laukur. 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 Beta. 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 Tilkynna. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Hala. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Undir. Undir. Staðbundin. Staðbundin. Stykki. Stykki. Laukur. Laukur. Beita. Beita. Tilkynna. Tilkynna. Bæta við. Bæta við. Giska á. Giska á. Hala. Hala. Romantisk. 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 Skartgripir. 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 Stela. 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 Leif. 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 Ríkur. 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 Yfirborð. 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 Veðja. Veðja.
Veðja. Veðja. Íbúð. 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 Búast. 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 Romantisk. Romantisk. Skartgripir. Skartgripir. Stela. Stela. Leið. Leið. Ríkur. Ríkur. Yfirborð. Yfirborð. Veðja. Veðja. Íbúð. Íbúð. Búast. Búast. Viðgerð. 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 Æsku. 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 Sandur. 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 Aðgerðalaus. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Skuld. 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 Saga. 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 Venja. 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 Fjársjóður. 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 Tilhneigu. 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 Viðgerð. Viðgerð. Æsku. Æsku. Sandur.
Sandur. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Ruggla saman. Ruggla saman. Skuld. Skuld. Saga. Saga. Venja. Venja. Fjársjóður. Fjársjóður. Tilhneigu. Tilhneigu. Endurtaka. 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 Skell. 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 Sérstaklega. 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 Því. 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 Tilheyra. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Rétt. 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 Eldri. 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 Þétt. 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 Meiða. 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 Endurtaka. Endurtaka. Skell. Skell. Sérstaklega. Sérstaklega. Því. Því. Tilheyra. Tilheyra. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Rétt. Rétt. Eldri. Eldri. Þétt. Þétt. Meiða. Meiða.
Hort. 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 Rulla. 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 Áhuga. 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 Ljós. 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 Klárt. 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 Samtals. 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 Gestur. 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 Lána. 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 Sýnishorn. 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 Merki. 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 Horn. Horn. Rúlla. Rúlla. Áhuga. Áhuga. Ljóð. Ljóð. Klárt. Klárt. Samtals. Samtals. Gestur. Gestur. Lána. Lána. Sýnishorn. Sýnishorn. Merki. Merki. Þekki. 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 Rár. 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 Flókið. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Tækni. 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 Á. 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 Þykkt. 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 Þróa. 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 Brenna. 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 Þekki. Þekki. Hrár. Hrár. Flókið. Flókið. Nú þegar. Nú þegar. Tækni. Tækni. Á. Á. Þykkt. Þykkt. Þróa. Þróa. Brenna. Brenna. Herra. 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 Skoða. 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 Landamærin. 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 Sársauki. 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 Skattur. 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 Sveifla. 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 Listi. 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 Kveiti. Kveiti.
Kveti. Kveti. Vatn. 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 Framundan. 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 Herra. Herra. Skoða. Skoða. Landamærin. Landamærin. Sársauki. Sársauki. Skattur. Skattur. Sveifla. Sveifla. Listi. Listi. Kveiti. Kveiti. Vatn. Vatn. Framundan. Framundan. Niðurstaða. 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 Fagna. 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 Strand. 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 Heil. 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 Kastala. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Samskipti. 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 Heimskur. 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 Útsending. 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 Ósk. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Fagna. Fagna. Strönd.
strand heil heil kastala kastala annars staðar annars staðar samskipti samskipti heimskur heimskur útsending útsending ósk ósk svara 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 sjúkdómar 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 duglegir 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 helvíti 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 deila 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 tilgangur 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 eyður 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 svæði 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 svara svara sjúkdómar sjúkdómar duglegir duglegir helvíti helvíti deila deila tilgangur tilgangur eyður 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 bekk bekk svæði svæði
Netto. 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 Kanski. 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 Hluti. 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 Karlkins. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Smiður. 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 Bardagi. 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 Laus. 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 Pakki. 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 Lifta. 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 Netto. Netto. Kanski. Kanski. Hluti. Hluti. Karlkins. Karlkins. Á milli. Á milli. Smiður. Smiður. Bardagi. Bardagi. Laus. Laus. Pakki. Pakki. Lifta. Lifta. Tjá. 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 Undarlegt. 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 Finnst. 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 Bakgrunnur. Bakgrunnur. Bakgrunnur.
Bakgrunnur. Hryllingi. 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 Sofandi. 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 Saltur. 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 Mars. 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 Örlítið. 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 Tjá. Tjá. Undarlegt. Undarlegt. Finnst. Finnst. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Hryllingi. Hryllingi. Sofandi. Sofandi. Saltur. Saltur. Mars. Mars. Örlítið. Örlítið. Ýmsar. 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 Meðaltal. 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 Inntak. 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 Málfræði. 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 Skipta. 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 Meðal. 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 Dagbók. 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 Með. Með.
Með. Með. Rusl. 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 Spenntur. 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 Ýmsar. Ýmsar. Meðaltal. Meðaltal. Inntak. Inntak. Málfræði. Málfræði. Skipta. Skipta. Meðal. Meðal. Dagbók. Dagbók. Með. Með. Rusl. Rusl. Spenntur. Spenntur. Engin. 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 Ferð. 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 Ákæra. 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 Vefja. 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 Stormur. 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 Rátt. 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 Heyrnarlaus. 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 Öld. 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 Thread. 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 Up. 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 Engin. Engin. Ferð. Ferð. Ákæra.
Ákæra. Vefja. Vefja. Stormur. Stormur. Rant. Rant. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Öld. Öld. Þræll. Þræll. Opp. Opp. Eðlilegt. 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 Rödd. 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 Alvöru. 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 Skipa. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hreyfing. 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 Ull. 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 Jarðvegur. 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 Endanleg. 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 Þóku. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Rödd. Rödd. Alvöru. Alvöru. Skipa. Skipa. Hætta við. Hætta við. Hreyfing. Hreyfing. Ull. Ull. Jarðvegur. Jarðvegur. Endanleg. Endanleg. Þóku. Þóku.
Reglulega. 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 Hrættur. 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 Nágranni. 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 Gestgjafi. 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 Hætta. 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 Festi. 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 Andardráttur. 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 Ákveða. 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 Teiknimynd. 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 Náttúran. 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 Reglulega. Reglulega. Hrættur. Hrættur. Nágranni. Nágranni. Gestgjafi. Gestgjafi. Hætta. Hætta. Festi. Festi. Andardráttur. Andardráttur. Ákveða. Ákveða. Teiknimynd. Teiknimynd. Náttúran. Náttúran. Aðal. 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 Nokkrir. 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 Alveg. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Vináttu. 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 Minniháttar. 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 Lif. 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 Undra. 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 Festa. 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 Menning. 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 Aðal. Aðal. Nokkrir. Nokkrir. Alveg. Alveg. Í gegnum. Í gegnum. Vináttu. Vináttu. Minniháttar. Minniháttar. Lif. Lif. Undra. Undra. Festa. Festa. Menning. Menning. Hita. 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 Merkja. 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 Þorp. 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 Minka. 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 Hermaður. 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 Vandræði. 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 Tvöfalt. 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 Sækja um. Sækja um.
Sækja um Bíta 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 Reyður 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 Hita Hita Merkja Merkja Þorp Þorp Minka Minka Hermaður Hermaður Vandræði Vandræði Tvöfalt Tvöfalt Sækja um Bíta Bíta Reyður Reyður Efni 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 Yngri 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 Til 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 Rúm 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 Samband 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 Umfang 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 Hósti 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 Jaft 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 Fjall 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 Úlingur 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 Efni Efni Yngri Yngri Til
til rúm rúm samband samband umfang umfang hósti hósti jafnt jafnt fjall fjall úlingur úlingur viðskipti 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 fylgja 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 blokk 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 óvinur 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 milljónir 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 ættingi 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 grafa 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 frumuveður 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 fara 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 útskýra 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 viðskipti viðskipti fylgja fylgja blokk blokk óvinur óvinur milljónir milljónir ættingi ættingi grafa grafa frumuveður frumuveður fara fara útskýra útskýra
Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Tvisvar. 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 Vavi. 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 Tengja. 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 Viðvörun. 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 Leiða. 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 Navi. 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 Uppgötva. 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 Drulla. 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 No. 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 Draga úr. Draga úr. Tvisvar. Tvisvar. Vavi. Vavi. Tengja. Tengja. Viðvörun. Viðvörun. Leiða. Leiða. Navi. Navi. Uppgötva. Uppgötva. Drulla. Drulla. No. No. Flugmaður. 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 Huga. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Hæfileika. Hæfileika. Hæfileika.
Hæfileika. Höfuðborg. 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 Náungi. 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 Þjófur. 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 Umræðu. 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 Kannski. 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 Óformlegt. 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 Flugmaður. Flugmaður. Huga. Huga. Taka þátt. Taka þátt. Hæfileika. Hæfileika. Höfuðborg. Höfuðborg. Náungi. Náungi. Þjófur. Þjófur. Umræðu. Umræðu. Kannski. Kannski. Óformlegt. Óformlegt. Nema. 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 Uppbygging. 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 Þögn. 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 Maga. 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 Járnbrautum. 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 Tónalegur. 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 Útskrifast. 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 Glæpur. Glæpur.
Glæpur. Glæpur. Risastórt. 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 Beya. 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 Nema. Nema. Uppbygging. Uppbygging. Þögn. Þögn. Maga. Maga. Járnbrautum. Járnbrautum. Dónalegur. Dónalegur. Útskrifast. Útskrifast. Glæpur. Glæpur. Risastórt. Risastórt. Beya. Beya. Starf. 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 Einkennisbúningur. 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 Varla. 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 Aldrei. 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 Heilsugæslustöð. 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 Vísvitandi. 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 Tapa. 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 Fræ. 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 Tefja. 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 Öðlast. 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 Starf. Starf. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Varla.
Varla. Aldrei. Aldrei. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Vísvitandi. Vísvitandi. Tapa. Tapa. Fræ. Fræ. Tefja. Tefja. Öðlast. Öðlast. Einmitt. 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 Þjóð. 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 Samfélag. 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 Frelsi. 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 Tilkynna. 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 Tímaritið. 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 Mikilvægt. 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 Skemmtun. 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 Pilla. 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 Batna. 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 Einmitt. Einmitt. Þjóð. Þjóð. Samfélag. Samfélag. Frelsi. Frelsi. Tilkynna. Tilkynna. Tímaritið. Tímaritið. Mikilvægt. Mikilvægt. Skemmtun. Skemmtun. Pilla. Pilla. Batna. Batna.
Forvitin. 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 Ósigur. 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 Blása. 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 Móta. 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 Dómi. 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 Málmur. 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 Kröku. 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 Ná. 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 Venta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Forvitin. Forvitin. Ósigur. Ósigur. Blása. Blása. Móta. Móta. Dómi. Dómi. Málmur. Málmur. Kröku. Kröku. Ná. Ná. Venta. Venta. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skjal. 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 Sviði. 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 Heppnast. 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 Half. Half. Half.
Haf. Jafnvel. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Samningur. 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 Skin. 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 Húsgögn. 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 Svo. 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 Skjal. Skjal. Sviði. Sviði. Heppnast. Heppnast. Haf. Haf. Jafnvel. Jafnvel. Átta sig á. Átta sig á. Samningur. Samningur. Skin. Skin. Húsgögn. Húsgögn. Svo. Svo. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sett. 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 Jarðaber. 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 Hætt. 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 Þráður. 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 Keppinautur. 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 Hápunktur. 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 Minnstur. Minnstur.
Minstur. Minstur. Tugi. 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 Þótt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Sett. Sett. Jarðaber. Jarðaber. Hætt. Hætt. Þráður. Þráður. Keppinautur. Keppinautur. Hápunktur. Hápunktur. Minnstur. Minnstur. Tugi. Tugi. Þótt. Þótt. Tækifæri. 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 Skína. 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 Cross. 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 Boye. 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 Kvarta. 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 Undirbúa. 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 Ermi. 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 Hæð. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Sjón. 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 Tækifæri. Tækifæri. Skína. Skína. Kross.
Cross. Boy. Boy. Kvarta. Kvarta. Underbúa. Underbúa. Ermi. Ermi. Hæð. Hæð. Skiptast á. Skiptast á. Sjón. Sjón. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Jarða. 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 Flæði. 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 Snyrtilegur. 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 Öðruvísi. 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 Bending. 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 Kvíða. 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 Árið. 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 Vasi. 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 Hér að framan. Hér að framan. Jarða. Jarða. Flæði. Flæði. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Öðruvísi. Öðruvísi. Bending. Bending. Kvíða. Kvíða. Árið. Árið. Vasi. Vasi.
Vakandi. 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 Ford. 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 Innan. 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 Lika. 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 Feimin. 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 Perin. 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 Lof. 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 Viss. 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 Opinber. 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 Vakandi. Vakandi. Ford. Ford. Innan. Innan. Líka. Líka. Feimin. Feimin. Perin. Perin. Lof. Lof. Viss. Viss. Opinber. Opinber. Rökrétt. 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 Aftur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Satt. Satt. Satt.
Satt. Breið. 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 Brána. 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 Verski. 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 Sigla. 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 Dæmi. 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 Kasta. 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 Rökrétt. Rökrétt. Aftur. Aftur. Búa til. Búa til. Satt. Satt. Breið. Breið. Brána. Brána. Verski. Verski. Sigla. Sigla. Dæmi. Dæmi. Kasta. Kasta. Áhersla. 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 Raunverulegt. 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 Dauður. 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 Hrópa. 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 Hugur. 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 Heila. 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 Snjallt. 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 Höndla. Höndla.
Höndla. Höndla. Mannfjöldi. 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 Útbreytt Áhersla Raunverulegt Dauður. Dauður. Hrópa. Hrópa. Hugur. Hugur. Heila. Heila. Snjallt. Snjallt. Höndla. Höndla. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Útbreytt. Útbreytt. Dælt. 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 Fast. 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 Sal. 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 Kerti. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Verkefni. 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 Skordýr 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 Íttu á Íttu á Íttu á Íttu á Hvar? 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 Byrðast. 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 Dælt. Dælt. Fast. Fast. Sal.
sal. Kerti. Kerti. Æfa sig. Æfa sig. Verkefni. Verkefni. Skordýr. Skordýr. Íttu á. Íttu á. Hvar. Hvar. Byrðast. Byrðast. Svipað. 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 Ramma. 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 Æðislegt. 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 Sljór. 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 Starfa. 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 Ríkisborgari. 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 Reikistjarna. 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 Jörð. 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 Eiturlif. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Svipað. Svipað. Ramma. Ramma. Æðislegt. Æðislegt. Sljór. Sljór. Starfa. Starfa. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Reikistjarna. Reikistjarna. Jörð. Jörð. Eiturlif. Eiturlif. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu.
Tilraun. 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 Sápu. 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 Falleg. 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 Slys. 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 Engill. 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 Trust. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Reynsla. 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 Nauðsynlegt. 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 Blessun. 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 Tilraun. Tilraun. Sápu. Sápu. Falleg. Falleg. Slys. Slys. Engill. Engill. Traust. Traust. Slaka á. Slaka á. Reynsla. Reynsla. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Blessun. Blessun. Virkur. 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 Ástæða. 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 Hæl. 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 Blaði. Blaði. Blaði.
Blaði. Renna. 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 Erfitt. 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 Skipstjóri. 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 Latur. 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 Snúa. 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 Verkalýðsfélag. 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 Virkur. Virkur. Ástæða. Ástæða. Hæl. Hæl. Blaði. Blaði. Renna. Renna. Erfitt. Erfitt. Skipstjóri. Skipstjóri. Latur. Latur. Snúa. Snúa. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Byrði. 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 Nál. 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 Hlíða. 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 Bilið. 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 Vængur. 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 Verð. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Hæpni. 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 Loki. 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 Perde. Perde. Nós. Nós. Lida. Lida. Pele. Pele. Vængur. Vængur. Verð. Verð. Halda áfram. Halda áfram. Vinna. Vinna. Hæpni. Hæpni. Loki. Loki. Dögun. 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 Æfa. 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 Óvart. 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 Beint. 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 Fyrirtæki. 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 Vonsvikin. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Bardaga. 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 Veðurfar. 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 Staða. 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 Dögun. Dögun. Æfa. Æfa. Óvart.
Óvart. Beint. Beint. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Vonsvikin. Vonsvikin. Grunnatriði. Grunnatriði. Bardaga. Bardaga. Veðurfar. Veðurfar. Staða. Staða. Sérstniðin. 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 Rót. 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 Menta. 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 Þægilegt. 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 Fær. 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 Neta. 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 Stoltur. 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 Skjóta. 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 Duft. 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 Átak. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Rót. Rót. Menta. Menta. Þægilegt. Þægilegt. Fær. Fær. Neta. Neta. Stoltur. Stoltur. Skjóta. Skjóta. Duft. Duft. Átak. Átak.
Venjulega. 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 Geisla. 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 Tungu. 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 Spjall. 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 Nagli. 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 Stigi. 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 Hella. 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 Bráð. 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 Markmið. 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 Sal. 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 Venjulega. Venjulega. Geisla. Geisla. Tungu. Tungu. Spjall. Spjall. Nagli. Nagli. Stigi. Stigi. Hella. Hella. Bráð. Bráð. Markmið. Markmið. Sal. Sal. Hátt. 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 Gildi. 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 Vitlaus. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Mæta. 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 Skuggi. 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 Virðingu. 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 Þjást. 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 Sekur. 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 Kæru. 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 Hátt. Hátt. Gildi. Gildi. Vitlaus. Vitlaus. Passa. Passa. Mæta. Mæta. Skuggi. Skuggi. Virðingu. Virðingu. Þjást. Þjást. Sekur. Sekur. Kæru. Kæru. Sturtu. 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 Vakna. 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 Mysteri. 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 Líkamlegt. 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 Kurteis. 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 Eia. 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 Nemanti. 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 Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Útsýni. Staðreynd. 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 Herferð. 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 Sturtu. Sturtu. Vakna. Vakna. Musteri. Musteri. Líkamlegt. Líkamlegt. Kurteis. Kurteis. Eiga. Eiga. Nemandi. Nemandi. Útsýni. Útsýni. Staðreynd. Staðreynd. Herferð. Herferð. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Starfsfólk. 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 Tíma. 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 Hvenær. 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 Met. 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 Þvottahús. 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 Samþykkja. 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 Keppni. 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 Sterkan. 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 Vondur. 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 Á bak við. Á bak við. Starfsfólk. Starfsfólk. Tíma.
Tíma. Hvenar. Hvenar. Met. Met. Þvottahús. Þvottahús. Samþykkja. Samþykkja. Keppni. Keppni. Sterkan. Sterkan. Vondur. Vondur. Máttur. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Skulda. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Augnablik. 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 Villa. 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 Staður. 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 Sérstakt. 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 Hlut. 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 Klifra. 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 Máttur. Máttur. Gisti heimili. Gisti heimili. Skulda. Skulda. Brjóta saman. Brjóta saman. Augnablik. Augnablik. Villa. Villa. Staður. Staður. Sérstakt. Sérstakt. Hlut. Hlut. Klifra. Klifra.
Sjóða. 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 Undirstöðu. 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 Rautt. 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 Skortur. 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 Dropi. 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 Mith. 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 Tól. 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 Umhverfi. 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 Meðan. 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 Tilfinning. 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 Sjóða. Sjóða. Undirstöðu. Undirstöðu. Rautt. Rautt. Skortur. Skortur. Dropi. Dropi. Mið. Mið. Tól. Tól. Umhverfi. Umhverfi. Meðan. Meðan. Tilfinning. Tilfinning. Gott. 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 Klefi. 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 Fullorðinn. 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 Þó. Þó. Þó.
Þó. Háskóli. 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 Þreyttur. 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 Auður. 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 Án. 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 Lofa. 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 Eyðimörk. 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 Gott. Gott. Klefi. Klefi. Fullorðinn. Fullorðinn. Þó. Þó. Háskóli. Háskóli. Þreyttur. Þreyttur. Auður. Auður. Án. Án. Lofa. Lofa. Eyðimörk. Eyðimörk. Laun. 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 Mikið. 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 Birtast. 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 Skin. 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 Röð. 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 Kvikmynd. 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 Kostur. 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 Dagblað. Dagblað.
Dagblað. Dagblað. Heiðarlegur. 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 Ævintýri. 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 Laun. Laun. Mikið. Mikið. Birtast. Birtast. Skin. Skin. Röð. Röð. Kvikmynd. Kvikmynd. Kostur. Kostur. Dagblað. Dagblað. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ævintýri. Ævintýri.